Inuusummut pinnerseruttorama. Kalaallit Peqatigiiffiat Ikerasak Aalborg pulaarparput, tassani takussavagut siulersuisut ilai aammalu ilaasortat taakkulu oqaluttuartilaarlugillu erinarsortut takusaqarfigissavagut. Siullermik Ikerasak Aalborg sunaana? Imigassartaqanngitsumik aaqqissuussaq. Sutitsisut, appisimaartut, kateritsitsisut, susassaqartitsinissaq siunertaralugu. Meeqqanik utoqqarnut. Siunertarinerullugit taakkua. Pingasunngornikkut ingerlanneqarnerusarpoq. Suu. 2011-mi aallartippoq ilaa. Suu. Taamanikkut aallartitsereerneqarsimavoq. Ornittagaralugu nuannersorujussuuvoq uanga misigisimavunga soorlu. Tamaani akuuleraangama, toqqissiallattarlunga ilaa imaluunniit qanoq pinerpoq. Kalaaleqatikka ilagileraangakkit erinarsuataartut, oqaluasaartut. Tassami eqqissinarivara ilagissallugit. Taamaakkami uanga ukiut kingulliugunarpoq qanormaa pinerpoq. Imminut naalakkerlunga tamaangalaartarpunga. Susaqannginnama. Aliikkutsiullugu. Nuannaarpallaarnanga maanngaruma anisarpunga nuannaartorujorujussuullunga. Ilua. Qujasaqaanga Ikerasak pilersinnikkaanni. Taava qama naagaangat bankortarput. Tassani atortussarsiniitissatsinnut imaluunniit aamma assigiinngitsunik atugassatsinnut aningaasanik katersuilaartarpugut. Soorunami ilaanni amigaatuulaartaraluarpugut kisianni ajornaq ajorpoq. Nerineq aamma maani ingerlanneqartarpoq, 25 kroner siullermik akikinneruvoq maannakkut 25 kroneqarpoq nerineq. Pingasunngornikkut tulleriiaarluta ilaasortat igasaat. Immaqa naammas. Ikiuukkusullu ikiuutiinnarsinnaappat? Suu. Tassami soorlu unuup naammassigutta aalajangiissagutsigu nerrivik soorlu kikkut tassani issianersut nerrivik tassani tulliani igassat. Taava aningaasivik tiguunnarlutik. Niuerniarlutik taava igallutik. Taamatut tulleriiaarluta igasarluta. Terningi qanoq angitigissappat? Terningituinnaq. Uanga aatsaannguaq ilaavunga. Suut isiaka. Mikinerusinnaavoq. Tusaamasaqarpunga nuannerpoq. Danmarkimiippunga 72-imik, 1972-imilik. Aalborgimi pivoq 83. Maanga ilinniararluni. Taamani ilinniartunngoraarsi. Freerujussuartarama, freerama. Ullumi igasussatut. Freerama kingullermik tassa. Qanormaa nunatsinni qasigiannguani 74-imi nunngorpoq. Taava kisianni 79-imi Københavnimi nuuppunga. Taava Københavnimi annertulaartuuvugut tooriartortugut. Danmark Kalaallit Nunaannut uterpippugut qanormaa. 87, 88. Cirka. Ja. Maannakkut Aalborgimi ukiut pingajussaat najugaqarpunga. Maaniikkaangattalu kalaallisuinnaq oqaluttuartut. Puigornavianngilaq. Uanga kinaamiusuilikkarpunga. Maaniinninni. Kinaamiunnangajagilaarikkaanni. Taava assigiinngitsutigut Aningaasat tungaatigut ingerlaarnera patajaatsumik ingerlattuaannalernikuuarput. Annerusumik amigaattoornaveersaarluta ingerlasarpugut. Taava ukiumut atigassagut tamarmik piareersartarpagut. Tassa assigiinngitsorpassuarnik ukiumut ingerlaartoq pisarami. Assersuutigalugu januaarimi ukiortaarsiorneq generalforsamlingi. Taava tusariarlunngooq pereeraangat Fredericiamut familiataa taavalu inuit ullorsiorneq pereerpat taava aasaq naggataassavarput Egholmimi ataatsimuualaarneq ilaasortai tamatta. Nammineq kalaaliminernik nassartarput soorlu imaluunniit tassami akiliisarpugut aamma soorunami peqatigiiffimminngaanniit atortussanik nassartarpugut aamma takanunga. Taava aggustiminngaanniit aallarteqqittarpugut, assigiinngitsut ingerlaleqqittarput taamatullu nalinginnaasut. Taava septembarimi Pikialaarfik. Ilaanni aasiveerartarpoq aggustimi, aasiveeraq ilaanni ingerlariataartarpaat. Taava Pikialaarfik julehilsenip tungaanut assigiinngitsunik sammisaqalaartarpugut, aliikkusersuisarpugut, soorlu ilaanni Kalistiavaq aallakaatittagai qanga pisimasut, qanormaanna taasarpaat, hvornår var det nu, det var, taava soorlu assinganik sanasarpugut. Taava aamma quianartunik ujaasisarpugut. Ilaanni ilaasortagut tassanngaannaq aliikkusersueriataalertarput nuannersorujussuusarput taakkunani. Taava decembarip ingerlaannaq juleklip taanna ingerlatereerlugu taava juulliaqqami nereqatigiittarpugut tassani nuannertartorujussuuvoq aamma assigiinngitsunik sammisaqartaratta. Juulliaqqap tungaanut naggataalaariarluta ukiortaami, ukiortaarsialaartarpugut. Taamatut ingerlavoq. Taava aamma imaattoq. Juulliarartitsisarnera ilaa. Aap. Sumiiffissaaleqisunik. Aap. Taanna periarfissatsialak ammasoq. Assut iluarineqartorujussuusarpoq. Uanga assut aamma taanna torragivara kalaaleqatigut sumiiffissaaleqisut ornillugu ikerasassutitsilersoq. Nereqataallutik, nuannisarlutik, eqqissisimaarlutik, ilaa soorlu tamakku. Nalinginnaasumik maaniileraangatta ilaa soorlu erinarsuataarluta, nereqatigiilluta, nuannertartorujussuugami. Pingaartumik. Ullugissaariartilluta aatsaat iluamik erinagissisaratta nuannersisaratta. Imaanna. Soorlu oqaannarsinnaavunga soorlu maanga iseraangama ilaa. Qatanngutikka tamaasa ilagilerlugit. Ilaa naalattut, ilaa naalanngitsut. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq imaattoq. Kalaaleqatigut maaneeqatigisaratsigit tassami. Angerlarsernaveeqqutitut imaluunniit, piserliornaveeqqutitut imaluunniit oqimaarsalaarnerup aqqani allamut saaffittut atortarpoq. Tamatigut qiimasunik nassaassaqartuaannarami inunnik maani imaluunniit. Ukiorpaaluit imminnut ilisarereersimagaanni tassa nalinginnaasumik inooqatigiilerneq tassani pisarpoq ilaa tassami. Qanoq. Illit aamma pikkoriffiigakku ilaa arlaannik sangutitseriataarlutit, quianartumik, putumasuusaarsinnaavutit arlaattulluunniit pisinnaavutit, tissinartumik ilaa, illarnartumik. Pissuseqalaartorujussuugami aamma. Aap. Tupinnanngilaq. Tamakku assigiinngitsut pisaqattaartarput, nerrivimmiit nerrivimmi ilaanni illarpalaarsui tassa ilaanni qamani nallikattaartarput ilaa arlaannik suusaqaqqujoortarput tamakku. Taava ukua inuit marluk imminut sammileraangamik nipangerfeeruttarneq. Taava uanga una aamma aalakoqatigiissiisaartarakku ilaa. Aliikkusersorneq taanna uagutsinnut nuannersorujussuuvoq. Ilagut, ilaa soorlu uninngaannaleraangat Una aallarteriataartarami ilaanni tassa aalakoortuusaarluni arlaannik taama. Soorlu nuannersorujussuanngortillugit taamaalilluta qiimmassaqatigiinneq angisarpoq. Soorlu nuliariittuusaaleriataarluta ilaa oqaluutilerutta. Suu. Illarattaarlutit aallartittarput. Suu. Biilitimmiaq sumut pigakkit soorlu ilaa taamatut. Aalutsigu tassami akiliisissavaanga sanguteriarluni orsileruni imaluunniit piummamut aapparisuusaavittorsuulluta. Suu. Unnugu kamaatissavaanga qinnga. Nuannersorujussuarmik aliikkutaqatigiittarpugut. Imaakkami immitsinnut sungiuteriaratta, ja, oqaasissaataa ukua imminnut sungiutereernikuugamik arlariit. Taava uanga aatsaat ukiut sisamat missaanni sungiukkiartulerlugit aamma nuannersorujussuupput taakkua. Nipangerfeqannginnami taakku. Qujanaqaaq meerarisimannginnakkit. Aliikkutaarujussuusarput nuanneqaaq. Sungiusaraangatta erinarsuutinik imaluunniit tassami erinarsuutiginerulluni sungiusaraangatta ilai siunnersuuteqartarput imaaligikkit, imaaligikkit ila iluassooq. Soorlu tamakku aaqqitassaqaat, nuannersuunngorlugu sanasarpagut taamaalilluta aliikkutaqatigiit ingerlaarujoortuaannartarput assigiinngitsutigut. Ukua pimoorutivinnagumi ila erinarsortartuugami, aliikkutariinnarlugu erinarsortartigigatta. Taamaakkami erinagissarneq atorneq ajorami. Taamanikkullu erinagissartartuuguni amerlanerit erinagittorujussuussaaq soorlu una. Soorlu ila oqartarpugut. Torrutiinnarlugu appitta, torrutiinnarlugu. Tassa guitarip tigullugu pattakkuni appippata appittarpoq. Nuann. Suu. Sunaana taama pilluarnartigisoq? Ilumut taama. Ilua. Tusariarlunngoratta taamanikkut nunasiarpoq ajugaasitigigatsigit. Taanna nuannersorujussuarmik isernikuugatta. Guitareertigaakka appikkakku. Allamik oqanngilaq. Tassa aappaagu tusariarlunngumut ilaasoq. Taava taamanikkut piareeratta, tusariarlunngoratta. Atisassatsinnik ujaasinikuugatta. Taava tappikani Kofoedimi atisassaat nassaarigatsigit. Assut nuannerami. Taava atisagut imaakkaluarpoq 70-ikkiarnisat atisat atortussaallugit. Taanna siunertaagaluarpoq. Kisianni tappikani sulisut arnap, Luuap, oqarfigivaatigut. Soorlu imaattunik atisaleritta, Mexicaanerpalaajusat. Chipsisarsuat, tassami, chipsisarsuat tiaama, qeqqatigiit putoriarlugu taamaallaat atigatsigu. Suna nasalertali, suna isarusserta, assigiinngitsunik taamaatilerta. Nuna. Sio. Aliikkutarivipput taanna nuanniivissimavoq. Taava isiginnavilluta, ukua ilagut Ikerasammiit Isiavimminngaanniit ajugaartilereeramik. Sulilinni appinnata. Tamakkua allaat qujanartorujussuugamik nuannerlutik. Taava assut appikkat, nuannisarrakkami assut taamanikkut. Erinnat 100 tungaanut pigigatsigit nutarsarniarsarpasipparput, immaqa taamaqaanga. Erinnat Kalaallit Nunaat, kalaallit erinaatarterpassuit nammineq tigiinnarlugit, sungiusalaarlugit aallartittaratsigit. Erinarsoqatigiit pilerpakka uanga erinniaqarluni taallaarpunga soqutigisii saqqummiissinnaavara. Taava saqqummiikkakku, Kalaallit Nunaanni taallugu. Uffa taalliarnukuusarneq nuna Arsuk pillugu. Taava mumillugu Kalaallit Nunaat maani nuussimaleriaratta, eqqarsaatik, mumillugu Kalaallit Nunaat taaguutilerlugu, paarlaassimavara. Taakku erinat taanna pigereeriarakku, taava tulluarsarlugu sanasimavara. Nalunngippasanngorakku manna qanoruna oqaluttuassaqartigisutit? Sumiittarnisi pillugit? Neriusaamiittalereersoq aallartereersugut ilannguppugut 2011-miuugunarpoq. Taava tassa taamani sapinngisaq tamaat peqataaffigisarparput. Neriusaaminngaanniit Lindholm Kirkemi nuuppugut. Taavalu maanga 23 imaat neqeroorfigittut taama oqaluffimmiut taakkua sullissisugut. Taava tassa akuerilluarneruarput manna innarluutilinnut isertariaanerugami. Ilasaavoq manna oqaluffik. Nutaartaa tassa atugaraarput. Ikiorluarneqartorujussuuvugut oqaluffimminngaanniit. Iluaqutigeqaagut. Ima taakkua takusakka mitaaliat ukua saneqqutilerpagut. Aap. Ilamermi. Aap. Tassa Tusami pinnattaarineqartarnikut. Suugami Tusa? Tusa Danmarkimi inuitsit aaqqissuussarisarpaat peqatigiiffiit unammisillugit ukiumi ataasiarluni. Nipilersornermut tunngasuni. Taava tassa unammisitsisarput. 1 meterimut ajugaasarsimavasi? Suu, tassa peqataanitsinni pinnalaartuartarpugut. Ukua ilaminiinnai, ilai kilerimiikkami tassa. Unaluunniit igalaaminik anginerusinnaajunnaaraluarpoq, immaqa aaqqikkumaarpaa naluara. Qanoq oqassuugut. Inuiaat ullorsioraangat innukkaluttuinnaratta. Aamma manna piareersartussaavarput. Ukorsuit matut aamma ammartarput. Qamanngaanniit nipilersortut tamaavimmik højttalerikkoorsinnaapput. Tassa tusarnaarput. Tamaani kikkulluunniit aamma appisimaarsinnaallutik. Nuannequtigisartagaat taanna. Torrak. Qujanaq. Uangalu qujapput. Arlaannik ilanngutassaqarpisi? Kalaalimineq nassitsisarneq.